deg umezgun n Muḥya. Ixuleḍ Muḥya, yurar deg umezgun n Muḥya. Ɛacur Ḍeḥḥak, ṣṣallah ɣur-k. Azul fell-awen. Mačči d ayen isehlen bac ad ɛeddiɣ umbeɛd, isem-is Muḥend. Muḥend, Muḥend. Muḥend. Anda yesɛa lehdur yesseḍsayen. Ugadeɣ ma d lehdur i ur nesseḍsay ara aṭas. Nekk ad wen-d-iniɣ tlata isefra. Yiwen, d tamɣart, taddart. Ur tesɛi ara dderya. Tettɛici, taddart, yemmut wergaz-is, tettɛici weḥd-s. Yella deg useggas akken, yusa-d usyax. Usyax uxxam-is. Am akken ihudd uxxam-is. Mais tugi ad tettixer seg uxxam-is. Tebɣa ad teqqim dinna, axaṭer d axxam i s-d-ismektayen aṭas n leḥwayeǧ. Tini d tamɛict-is. Bon, nekkini ɛerḍeɣ ad d-ḥkuɣ, ad rreɣ iman-iw deg umur n temɣart-agi, d nettat ara d-ihedṛen. Donc, d tamɣart tekfa, teggra-d weḥd-s, d uxxam-is, akked wayen ɣef ay tecfa. Donc, c'est un peu, elle vit avec ses souvenirs. Acu d-tenna temɣart-agi? Teqqar-as: "A tafsut, d ayen ad truḥeḍ, d lmal ur ɛad tessufɣeḍ. Ay iṭij, d ayen ad tḍilleḍ, mazal ur ɛad sseḥmaɣ. Ay amwanes i hay teǧǧeḍ, ukud nekk ad qqimeɣ. Mazal deg-i asemmiḍ, mazal lweḥc n ccetwa. Ɛyiɣ d ɛawaz kul iḍ, rehneɣ ass-iw s tirga. Anda llan, anda llan wid ttmenniɣ, ay d-bedden di lḥara?" Lweḥc, lweḥc izdeɣ-iyi amnar, ttagadeɣ ass i d-yeṭṭillin. Lḥara-w yezgan teɛmer, tuɣal am uẓekka yeldin. Netta ttun di labacar, mazal yeḍmeɛ timedlin. Iḍ-agi, iḍ-agi timeqbert texla, axxam yeččur-iyi-d d lɣaci. Teččur-iyi-d lḥara gar uxxam d uberrani. Nseqqa-d di terbut, nečča, nezha, neswa, si terzeft i yewwin tili. Talqimt, talqimt taneggarut, axxam ay ixellu si lɣaci. Mennaɣ, mennaɣ ad temdel tewwurt zdat waɛzizen fell-i. Iḍewwer-d yenna-k: "Twalaḍ, twalaḍ, xas akka nemmut, fell-am kul ass ad neṭṭilli." Ad wen-t-id-iniɣ s trumit, je m'excuse, j'ai pas eu le temps de bac ad t-sterǧmeɣ s teqbaylit. D asefru uriɣ sur la liberté de la presse, c'est-à-dire des journalistes qui se font prisonniers, des humoristes qui se font prisonniers. Et asefru-agi yeqqar: Des bouches affamées, des cris étouffés, des rêves brisés, de la rage, de l'amour de la vie sont nées des milliers de colombes aux couleurs de mon pays. Pourchassées, emprisonnées, disparues, elles ne cessent de chanter pour nous l'hymne de la dignité. Alors, écoute, écoute cette petite voix qui t'interpelle et qui t'invite à crier : Libérez nos colombes, protégez nos colombes, pour que respire notre Algérie, pour que respire notre Kabylie. Asefru wis tlata, c'est un peu le petit poète, c'est l'apprenti poète. C'est quelqu'un qui a, je dirais, qui apprend à faire de la poésie, mais qui a l'âme d'un poète. Et ça, c'est son ami qui vient de le conseiller, Achassine. Achaïdini Koulou. Ini-aɣ-d, ini-d awal kan, teḥṣiḍ segmi i k-yeddem waḍu. Berka s lebḍac. Berka s lebḍac, ḥewṣ amkan, skud aḥbib ur k-ittu. Aḥlil. Aḥlil tɣelṭeḍ di zzman. Aḥlil tɣerqeḍ di zzman, a wi stufan ad ak-yeḥku. Ini-aɣ-d, rnu-d awal kan, d-tmegreḍ si tnafa n temẓi. Acḥal d wacḥal am kečč i iɛeddan, wa ɣef tidet, wa ɣef lḥeqq i d-yesteqsi, di taggara ruḥen. Ruḥen ččan-ten iberdan deg wass n rrxa tesbedd tugdi. Ini-aɣ-d, rnu-d awal kan, yiwwas ad ak-igzem iles. Henni iman-ik, ṭṭef amkan, deg wayen i k-ibeɛden ayes, mulac atnaya wussan, mulac ad k-d-zzin wussan, win d-rebbaḍ, win d-refdeḍ, deg-k i k-yeɛfes. Tura d amedyaz ara d-ihedṛen, a Sir Lǧawad. Ayen i d-nniɣ d awal kan, ḥṣiɣ segmi i yeddem waḍu. Weṣṣaɣ-t, weṣṣaɣ-t ad izreɛ iberdan, wi ddan ḥafi, am sennan ar d as-yeltu. Ad s-d-ismekti ayen s-uran, tadukli tezmer ad temḥu. A s-yini, ḍegger i k-ɛebban, kker bedd, berka kennu. Semḥes kan, semḥes kan, semḥes kan i wanza n waklan, a k-qqaren ar tafat lḥu. A k-qqaren ar tafat lḥu, skud ur aɣ-yečča yiḍ. S idammen d tidi aru, n widak i tnekreḍ di lxir. Kker, kker ta tafat ad nelḥu, semḥes kan i keččini, i nekkni umi d-ittɛeggiḍ. Ayen ad d-rnuɣ d awal kan, ma d kečč a gma, rniɣ-ak amkan. Merci. Tanemmirt.